Me zemanekî serê merivekî li Diyarbekirê olayek derbas bûye, axayê min dîlden dîla heya roja îro, îca em dibêjin. Eva merfê hanê ka navê Alî Îzzet Beg e, zan merivekî kultur zengîn e, feqet stiyê wî li tiştekî xar e, 35 sal yaşê wî ye, ewladê wî tune ye. Ev merfê hanê ka dibe ya Rebî sibê ez bimirim gelo ay way malê min senteneta min destê kê de bimîne diye, duşinca wî her ev e, wisa halê wî tune ye, qabê wî tije ye, nayê hesaba. Rojekî pêd hese îlhama Rebê Alîye kilfeta wî piştî 35 sala teze jê re bi hemle ye. Axayê min, dimîne tirewta hemla jinikê de ay way gelo jinik hemla xwe dayne kure yan qîze diye, de malûm e zeman derbas bû. Neh mehê jinikê qediya, jinikê hemla xwe danî mizgînî çiya mizgînî de Alî Zed Begê tu çi dikî ji te re lawek bû diye. Eva merfê anêka wisa sevinmîş bû nehate hesaba. Axayê min, Birek pezê xwe di riya Xwedê de teseduq def û bela da, zeman derbas bû, lawê zengîna nava pembû de hate xweykirinê, bi ro û meha re gihîşt, heft rojê gede qediya, navê gede danîne Huseyn Beg, navê lawê Bega Beg e, axayê min, heft salê gede qediya, li piştî bûyîna gede keskek jê rabû, navê keskê danîne Fatma. Nemalûm e zemanê ku ev herd ewladê hanê yê wî merfê hanê kane. Di nava pembû de her zarokê xwe xweyî kirin. Navê gede danî Huseyn Beg, navê keçikê Fatma Xanim e. Bi herda re zaf şa dibe. Malê wî, senteneta wî ber çavê wî re nayê, sadece her zarokê wî ne. Sal derbas bû, meh fewitî roj qediya. 14 salê gede temam bû, got ez ê lawê xwe bizewicînim. Mervekî bavê wî yaşlî heye en însî ku ez ê merfê bavê xwe yaşlî bişêwirim ka ê wey gelo ez kurê xwe ji mareke çawa bizewicînim diye rabû çû cem wî merfê yaşlî cem merfê bavê xwe jê pirsî. Apo ez bavê xwe layê xwe çakî bizewicînim hilda gotê got kurê min yalniz esalet lazim e siyar dibî bikeve dinyayê here derê mala mervekî bi esalet keçikayê bîne were hêç olmasa Ewî zemanî ku te ketî tinebûna dinyarikê veya ji xwe re ketî ew keçik te xweyî ke. Ewî jî gotina vî merivî kire guhê xwe siyar bû. Heqîba zêre avîte terkiyê kete etrafê Elezîxê, Meletiyê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriya ku geriya rastî keçikeke baş e ku çavê wî bigire nehat. Meha wî ser pişta hespê qediya berê xwe da Diyarbekir tekrar were. Axayê min derve hare derkete tegê qirîz daxê. Bala xwe dayê li ser milê rastê mêze kir tek konekî li devê avekî daniye kon ser 24 dîregan e mîna pelota ewrê nîsanê reş dike. Li derê malê heye belkî 500-600 mîhê zayî keçikek mîna başokekî bi tevê qîz bûkava. Axayê min ketiye nava vî pezê hanêka bi tevî şivan gava nava. Dibê ev pezê han tev mêjan. Dan kir koz kir dibê pez berda stu malê bex berda binya malê satira xwe hilda meşiya ser avê. Çavê Elî Îzzet Begê wexta ku keçik birî, welahî ku ez ê herim salxê keçikê ji keçikê bikim ka keçik ji ku ye. Neajota derê kon derkete derê mala devê avê cem keçikê bala xwe dayê keçikê ser çavê açix e satira xwe tije av kiriye destê xwe dişû jê pirsî qîza min tu keça kê yî ku ez qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba me. Pekî got axayê min, got bavê te li mala berê. Çend siwarê başqe ji keçikê kir, keçik hem aqil bû, hem esalet bû, duşmîş bû, got bi Xwedê kir, eva merfê anêka mîna mişteriyê qîza. Serê xwe kire ber xwe daha cewaba wî neda. Eva kal çû mala xwe, satira xwe hilda ber bi kol meşiya, Elî Îzzet Begê serê hespê da da pey. Senem xanima qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba kete hindurê çadira pîreka, Elî Îzzet Beg li derê malê sekinî, Ahmed Axayê Mîrê Ereba ser doşekê rûniştî û bala xwe dayê merivekî şexsê wî temîz, hespê wî temîz derê malê sekinî ye, emir da pêşekara mala giran bê pêşekar nabe, bi serê hespa bey girtin dibê bey odaya hatî tewlaya. Beg hildana ser doşekê axayê min, qehwa misafira zemanê berê daîma qîz bûka dikelat, axayê min dibê evî merfêyanê ka, bala xwe dayê Selam xanimê, Li ser darê palûtê qehweke tal û şîrîn kelandiye, li ser fîncana feyfûrî hilda berê xwe da hezûra bavê xwe danî pêşiya Elî Îzzet Begê. Elî Îzzet Begê zemanê ku fîncanê mêze kir derdê wî xwarina qehweyê nîne nihêrandina Selam xanimê ye. Ê tu derê ku bişkê tune Xweda heye, Rebbê Alî ye jê hez kiriye wisa bedew çêkiriye mîna vî elektrîkê parlamîş dibe. Qehwe xwe xwar Selam xanim zivirî de malûm e. Çayê yemek ezet îkram. Sohbet muhbet heta êvar bi ser van akada hat. Êvarê Elî Îzzet Begê dest pê kir jê pirsî ku axayê min tu ji ku hatî tê ku de herî heta niha min tu li viraka neytibûyî. Ahmed Axayê Mîrê Ereba li de got tê ku qurban deba me Ereba heft roj em ji mêvan napirsin yan li te pirsî ez ji te re bêjim. Got ez Ahmed Axayê Mîrê Ereba me ewa keçika min e hanê ka ji te re xizmet dibîne. Ev keçik mal de bakire bû. Li Erebistanê daweşî û zaf çêbûn. Min bala xwe dibê ez bime bermê pêşîn ew ê paşînê îşkenceyek bigîne min. En êsî mana xeydê Xwedê jî qeder nekiribû. Min bala xwe hey kiriye derketime vî melmeketî pêla pêla ez ê ber bi melmeketê Serhedê herim. Wey got tu ji wira heta wira ka ser çavê min re hatî got rica ke min ji te heye. Ez ê sadê xwe ji te re bidim got navê min Elî Îzzet Beg e, îro Begê Diyarbekirê ez im. Girtin berdana Diyarbekir temam destê min de ne. Ne malûm e. Lawekî min heye eva meheke min qediya ser pişta hespê ketime dinyayê digerim ku lawê xwe bizewicînim Rebê aliye qeder nekiriye. Ez hatime derê mala te. Tişte neyê qelbê te. Tu bêjî eva merfê anêka dawa kiriya zozan li min dike. Veya dawa xerajekî li min dike estexfirla. Sadece rica min ji te ew e, tê evê keçikê bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember bidî lawê min. Ahmed Axayê Mîrê Ereba dişmîş û heyran, heqet jî gotina wî merfê anê ka ye, ez ê evê keçikê heta kingê bigerînim, derebê aliye jî qeder kiribû yan niz got qerenê keçika min biha ye. Got bixwaze, heta dixwazî bixwaze. Nemalûm e evî merfê anê ka, qerenê keçikê got. Got sed zêr Elî Îzzet Begê qet'îyen dengê xwe nekir, emir da pêşekara li ser pişta hespê heqîba zêra vekirin, li ber çoka Elî Îzzet Begê danîn, Elî Îzzet Begê li devê heqîbê da sed zêrê xwe ji mirî danîn ser çoka Ahmed Axayê Mîrê Ereba. Qelenê Senem Xanima qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba danê, Fatiha xwe xwendin, Senem Xanima qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember dane lawê Elî Îzzet Begê li Diyarbekirê. Ew şev gazî bûka xwe kir kêleka xwe da rûniştandin heta serê sibê, serê sibê rabû îzna xwe xwest, got ez ê herim. Got Ehmed Axayê Mîrê Ereba qurban got ez diçim feqet rica ke min ji te ew e tê kengê ke bûka min bidî, hilde got tê arxadaş were got du xûnê xelqê nahêlime ez tiyê xwe de heftiya din were bûka xwe siyar ke biherim. Eva merfê anêka çû. Axayê min mizgînî da miletê xwe, etbayê xwe, kurê xwe, qîza xwe, min lawê xwe zewicandiye diye. Teyja malûm e, evana şa bûn, şaynik danîn, axayê min bû girmîniya dev zirnê, derê mala Elî Îzzet Begê genca lê da û kêl kir, ê kêl kê ye. Heft rojê vî zelamî qediya, de malûm e, evî zelamî rabû, du heb berbû dev zirne hilda, Bi tevê sed şiyarî ve berê xwe da etegê qirîj navê derê mala Ahmed Axayê Mîrê Ereba, Senem Xanima qîza Ahmed Axayê Mîrê Ereba siyar kir, axayê min berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket. Berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket, Senem Xanim anî hat li derê malê peya kin, digir alayî hat, axayê min girmîniya dev zirnê ye, qirçîniya nalê hespan e, ji xwe re her kes ketiye kêf şayê, Dawet hat derê malê peya bû. Zeman derbas bû axayê min Senem xanim kete bîsta perdê. Roj derbas bûn me bihurîn sal qediyan heft salê Senem xanimê qediya di pişta perdê de ne ewlad e ne tewlad e. De malûm e rojekî der bihar e Elî Zed be guhê wî ser malê ye ay we ya Rebî Ew di mehlê de bûkê du sala sê sal piştî me anîne her yekî du sê heb zarê wan hene. Ev çima zarê bûka min tine diye duşinca wî her ew e. Der bihara çû nava xas baxçeya dilê wî bi halê wî şewitiye, yaşê wî gêşkîn e, axayê min qafê wî tijî ye, çû bala xwe dayê. Bilbil dixûnê, çivîka hêlûn çê kiriye, dara par yek pê îsal bûye dudiya, çiqa par sisê bûye bûye çara. Zêdeya her tiştî heye, dilê bi halê wî şewitî, ji halê xwe re giriya. Selam xanimê wetrî, Elî Îzzet Beg çiye nava birê pêz li çiyê, ewê jî zembîlek tijî kîn şûştiye, ser çavê wê vekiriye lê çegayê açiq e zendê wê hildayîne. Heta nava xas baxçe kincana xwe ser belgê gula kul li mala bavê Senem Xanimê nekeve. Heft sal e pişta perdê de qebiliye beridiye. Meriv Senem Xanimê dinihêre hiş aqil serê meriva namîne. Vegeriya bala xwe da Senem Xanimê heya Rebî. Ji vî hermetê çima te ewladek jî bida wê çav ya qey. Got Xwedê ça hebe ez ê niaka jê pirsim ka hela ewladê te çima tune diye, de malûm e merivê berê tev aşiq bûne, Elî Îzzet Begê dest avîta çiqa darê, sazê xwe ji dar ve anî hat kala min hêlin asilmişî têla bû wê ji bûkê çi bipirse. Li Diyarbekirê îlame ye li berxê va bişewite pêla pêla bipûşewî. Dela Alî Zêbek bîye palek ji palê pûşe îsal hesal ez bişna perdê de li berxê te nedare nedergûşe wî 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 wî. Damalûm axayê min, selam xanim bala xatirê ku belê eva merfê hanê kat hevsala pişta perdê de. Bejna xwe dayî nîşanê xezûrê xwe nede, derketiye nava xaz baxçe, Elî Zed beg pêşiyê Sekîne jê pirs dike dergûşa te kanê, dilê vê hermetê şewitî enê îsî ku ez ê bûktaniyê ji ortê hildim, ez cewaba wî nedim, ev vegere malê ya şî wî gêşkîne wê derdekî derxe nexweşikiya xwe re mişke. Qar şîrik Selam xanimê cewaba Elî Zed begê da, bûktanî ji ortê hilda, ka hela mêhrin bûkê çi cewaba xezûrê xwe bide. Ez ê li ber tevekê em defterê dila binê li bûkê li kemaliyetê li asaletê li aqilayê li îsa li hevsalet başê te da bilbilê mal şewitî li naxûne ser belgê gula wî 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 wî. Demalûm zemanê ku bûkê ev kelîmanê ka gota Elî Îzzet Begê Elî Îzzet Beg mêrkê yaştiye anamîş nebû îkincî qita ji bûkê pirsî ka wê çi bêje. Selam xanimê bina bişewite Diyarbekira şewitî nameyê Ez zengînê variyeta Xwedê zafer dinyayê malê min gelek heye wî. Li berxê tu binê reîsa li hevsala çavê min jorê li rehma Xwedê li jêrê derwîşa li ber milê te wî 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 wî. Axayê min zemanê ev kerîm hanêka jê pirsî kala min ê rên Selam xanimê îkincî qita cewaba xezûrê xwe çi bide? Şewitî wê li meydanê leja tu binêre li bûkê li asaletê li aqilê Selam xanê tu hat îro di xaz baxçe de dibêjî bûkê dergûşa li ber milê te kanê. Ela kîja bû ka di şûna min a ji sala ewilî wê li te bikira Ela dawa şûyna la û bala bavê li layê te bikira dawa teraqê ji merdanê wî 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 wî. Demalûm e Elî Îzzet Beg axayê min dîsa aramîş nebû ka bûkê çi gotê û çincî qitacê pirsî ka erawê çi ji bûkê pirse. Pir zengînê Li deşa Diyarbekirê ser xwe re axa qe nabînê Bi sala te me di baxçe re hatime bi salê ji te bisînê. Ela wezê bikeve dinyayê ji lawê xwe re du hebê baş qebînê wî wî wî. Divê ez ê ji lawê xwe re du hebê baş qebînê wî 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 ax wî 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 wî. De malûm e Selam xanim, dilê bi halê wî şewitî heyran got, Derdê min ne besî min e, ez im pişta perdê de heft sal e sekîn me min kes pê nehesandiye, ev wekat min ez ê ji lawê xwe re du hebê başqe bînim, ka ev çi dawe, ka ela min êrim wê çi bêje. Le divê erê lo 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 bavo Diyarbekirê îlaweyê. Tu zengînî variyeta Xwedê ez nave li dinyayê malê te gelek heye wî. Li herê te mal şewitî û salê hevdê hebî ji seynê lawê xwe re bînî sebebê navî şê dîsa seymegê lawê te wî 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 ax wî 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 Demalûm axayê min, zemanê ku Selam xanimê ev son kuta da destê Elî Îzzet Begê, Elî Îzzet Beg dilê bi halê wî şewitî hey li min ê, heyla li min ê kuro, dinyayê de ez bûm yek ewladek ew jî ev nexweşî pê re heye. Bira ew di ber darê de rûnê bigirî. Selam xanimê hêstirê çavê xwe paqij kir. Min Xwedê mila rûreşê heft sala pişta perê de bimînim derkevim îca bi xezûrê xwe re xeber dim. Ya Rebî cezayê min çi bû? Bira kincê xwe raxe ser belgê gula di wî esnayê de Huseyîn Beg ji xew rabiye tana pîcemayê şevê mendîla wî ser milan re hatiye nava xas baxçe ser çavê xwe bişû mala xwe dayê ku bavê wî jina wî her du kilam dibêjin nîhayet hate ser nexweşiya Huseyîn Begê Huseyîn nexweş e diye gote Elî Îzzet Begê. Ev gencê hanêka Xwedê neyna serê kevira Arxadaş zehmet e. Wisa li vî gencê hanêka zor hatiya re bî nehate hesaba. Zivirî aliyê malê ser çavê xwe neşûş kincê xwe li xwe kir. Axayê min hespê xwe kişand sazê xwe vîte milê xwe li derê malê sar bû birê ket gote diya xwe got dayê ez hava çûm. Heta selam xwarin tu mal dava bêje bavê min ez nayêm malê û melmeket û tu li min heram bî. Çete çiyê û herre tu naçî. Axayê min ev merfêhanêka kete çiyê çû bira û hey here. Êvar bi ser de hat bala xwe dayê layê wê nehat. Sekinî rojtira paşîn dîsa nehat gote Elî Zedbegê go lawê te çû nehat. Jinin go lawê min çûye mala dostekî min ê were. De melûm e çend ro kete ortê. Axayê min çend ro kete ortê, bala xwe dayê belê nehat eva merfê anêka tamîş nebûn. Hey ya Rebî ez bûm danê dinyayê de ewladek ewî serê xwe hilda kete çil çiya çû kawê çabe dilê wî bi halê wî şewitî. Elî Zerbegê rabû du hev girtin. Axayê min dibê bol pere da vana ka got şiyar bim keme dinyayê belkî wî salixekî ji lawê min hildik. Du hev şiyar bûn axayê min kene dinyayê etrafê Meletî Elezîxê Sêrtê Bilîsê Diyarbekirê geriyan ku geriyan tu kesî salix neda Huseyîn vira derbas bê diyê kes tune. Eva zilamê anêka gêrî zivirîn hatin gotina Elî Zerbegê tu çi dikî me lawê te nedît? Eva beş halê xwe re bigirî. Selam xanimê perde ji ortê hilda axayê min bendek da pişta xwe reşek da serê xwe. Kete nava malê Elî Zerbegê çûyîna Huseyîn ji bîr kiriye. Bira wina bixebitin eleqa xwe ji Huseyîn birîn. Em ê ji kê xeber bin? Em ê ji Huseyîn bipirsin. Huseyîn ser pişta hespên siyar e. Sazê milevan e. Li çolê li cem rêwiya li cem şivana îdara xwe kiriye heta derkete şehrê Bexdayê. Mala Xwedayê Bexda şehrekî giran e, daxilî nava şehr bû, lawê zengînan e. Axayê min xercix tune, pere tune, kayê li ku bisekine, li ku nan bixwe, li ku bêwire. Nîhayet hespê xwe derxiste firotanê, li Erasê firot, perê hespê mehekî dara xwe kir. Meha wî qediya axayê min, Kincê ser xwe derxist firot, deh rol perê kincê xwe îdare kir. Nemalûm axayê min, eva zilamê anêka xercixa wî xilas bû, Xwedê neyne serê kesî, melmeketê xerîb e. Rabû tevr bêrek hilda ez îşçî me diye, axayê min kete meydana îşçiya, vebca dêna xwe bidê ka hela Huseynê çi bikişîne. Merivekî mînanî avê derkete pêşiyê qurban tu nabî emeliyê min ay hay. Bir çû ewro heta êvarê berda qanaleke avê, axayê min germa Bexdayê lawê zengîn a bû destê wî ji qelemê aciz bû. Ketiye tenebûnê wisa dixebite nayê hesaba. Ketiye qanala avê dikole xwehê ser mirê wî re avît heta êvarê, êvarê hate ciyê xwe sibê dîsa çû. Mehek îşê wî merfî dewam kir. Demelû me hey zêde kir. Meha wî qediya axayê min. Kete nava erasê, çi îş hebe diçe eletrîka dikişîne, xanama derdixe, dîwara datîne, qelem girê de siwayê dike, axayê min tu îşê ku were ser Huseyn xwe nade paş. Huseyn zemanekî mêze kir, şeş salî wî li Bexdayê dixebite, got bes e qurbetî ji min re kêr nayê, çi hebe ez ê ez ê herim karê bavê xwe, pîrediya xwe xweyî kim, axayê min eva merfê anê ka li mektûba xwe mêze kir, hesabê xwe nihêrî şeş sal e caken dişmiş bû, got çi hebe. Ew Senem xanima ku min dîtiye heta xeberekî ji min nede ji mal dernakeve, hemen ji beqalê kaxezek anî û ser masê qelema xwe hilda, mektûbek bi navê hostayê xwe nivîsî. Sayîn Emûce Huseynê lawê te şeş sal e li cem min dixebite, hostakî zaf delal jî derketiye. Çi îş dikarî dikare bike axayê min, eva merfê anê ka ende nexweşîkî girt, çû emrê Xwedê selamler baş salixî diberim. Ev mektûba hanê avîte postê, pûleke yabancî dê da, adresa bavê xwe ser nivîsî avîte postê. Mektûb derkete Diyarbekirê, axayê min postecî hilda, derxiste qonaxa Alî Îzzet Begê, danî ser masê, Alî Îzzet Begê li mektûbê mêze kir, belê eva mektûba hanê ka ji Bexdayê hatiye ku mektûba Huseyn e. Devê mektûbê vekir bala xwe dayê têya nivîsiye Sayîn Amûcê Huseynê lawê te hostagî baş derketibû çûye emrê Xwedê arxedaş. Zanîn jê çû wey li min ê ez bûm darê dinyayê de yek ewladek ewî çû emrê Xwedê arxedaş jina wî kurê wî qîza wî mala wî kete bîrê ka wê çawa halê min ê çi be gel way way. Evana şîneke wisa bi ser mektûbî de kirin ku nehate hed hesaba. Wey berxê min li Diyarbekirê tu birê ketî te berê xwe da Bexdayê ay way tu nexweş ketî. Kê ava ser da te, kê destê xwe da bin serê te, kê kete bin darbesta te, gelo kê tu kefen kirî? Axayê min ah û zara wan derkete asîmanê hefta. Demelûm aciya cîgerê giran e, dayika wî tamîş nebû piştî mektuba Huseyn dehro kete ortê, wefat kir bi acî çû emrê Xwedê. Dayika Huseyn mêr, axayê min ma Senam xanim, Fatma xanim, Elî Îzzet beg, demelûm e, du heft genc qîz di mal de, extiyar kalemêr ka gelo halê vanayê ça be, Xwedê tu yardim bikî. Axayê min demelûm e eva merfê anê ka. Senem xanimê ax sar e. Reşê Huseyn Begê girê dane, bendek da pişta xwe li dewsa Huseyn ketiye nava malê. Mêr jî ew e, bûk jî ew e, xwestî jî ew e. Rojekî gote Elî Îzzet Begê ku bavo yûne tu ciyê malê xwe tu îş bêjericî ez ji te re wehda mêra be bi sozê namûsê. Bavê min were bêje tu qîza min î ez ê bavê xwe red kim ez ê bêjim nexêr ez qîza te nim ez qîza Elî Îzzet Begê me. Navê mêra dinyayê li min heram be kezîke min reş yek spî bendekî li me pişta xwe di mala te ez xebitim ji min ji te yek ji me yê serê yekî kefen ke. Elî Îzzet Beg baskiyê heviya wê bifiriya ya rebî çoş kir ev esalet ji bûka min re heye. Hella gote qîza min got, Rabê Alîya padşahe heta derîkî veneke yekî nagire. Ka hela sebir bike, qîza xelqê ji merfa re nabe law ka Xwedê çi deyl me ve kiriye. Eva zemanê ku derbas bû, sala mirina Hiseyn qediya, Alî Îzzet Beg dişmiş bû, got ji eqrebayê min, ji miletê min, ji lawê birayê min kes tune ye. Dostekî min heye li Çinarliyê navê Qereman Axa ye, Qereman Axa daîma kuştin hiştina min de bulmîş dibe. Gola hêviya berbizawa zaf in, ez ê bişînim, Qereman Axa bînim werim. Bûka xwe bin me lawekî wî. Bira lawekî were ser mala min, keve dewsa Huseyn, hêç olmasa selam xanimê ji mal dernexim, Xwedê neyne serê kesî. Axayê min du hem meriv kirê kir şande pey Qereman Axa ji Çinarliyê anî hate mala xwe, ev hedîsa ku min ji we re gotiye, eynî ew hedîse teklîfî Qereman Axa kir jê re got. Jê re got, Axayê min de melûm e zemanê ku. Qehreman axa ev kelîma hanê ka bihîst te gotê ku axayê min ez kurê xwe qurbana binê pê te dikim. Wexta ku tu bêjî qey ez qebûl nakim. De got kîngê tê lawik bişînî? Ê axayê min kesî mir ji ne re peya nekirine. Hêç olmasa tê keçikê bidî min ez ê bi heznîtî biherime mala xwe. Bira heftekî li malê be ez ê kurê xwe bûka te jina xwe ve siyar kim bînim werim derê mala te peya kim. Ez ê layê xwe qurbana binê pê te kim pişta xwe bidime te herim. Alî Îzzet Beg memnûn bû axayê min nehate hesaba. Qirarê xwe danî em kîngê biherin ku royê panzdeh were Senem xanimê siyar ke biherin. Eva merfêhan zivirî li çi nardiyê te malûm e ji devê xwe pekan min layê xwe li Diyarbekirê zewicande diye dostê zengîn a zaf çêdibin ewî got ez ê herim ewî got ez ê herim. Bira tevdîra dawetê bibînin. Em ê ji kê xeber din? Em ê ji Huseyn xeber din. Huseyn li Bexdayê. Tariya mektûba xwe mêze kir, bala xwe dayê şeş sal e. Hatiye saleke jî mektûb şandiye. Got ça hebe niha Senem xanim ji mal derket. En êsî ez herim kalê bavê xwe pîra diya xwe xweyî kim. Hesabê xwe dît, şiqitî meydanê. Ji xwe re hespek stand kincê xwe li xwe kir. Sazê xwe avîte nava milê xwe, axayê min li Bexdayê siyar bû, berê xwe da Diyarbekir bi rê ket. Bi rê ket, derkete dêrka Çiyayê Mazî, panzê wî qediya li rê tê. Qehreman axa jî ewro rabiye, 250 siyarê dawetê, du bi def du zirne axayê min sê heb berbû hilda, berê xwe da Diyarbekirê wê here Senem xwarinê bîne were. Daverima mêrkê mezin axil baştiye duşmiş û heyran got. Eva daweta qîza mêrik ne daweta bûka mêrik e. Bajêrê Diyarbekir bajêrekî qerebalix e. Layê Elî Zend Begê miriye hês reşê wî serê pîrekê wan e. Ez ê 250 siyarî bixime nava Diyarbekirê. Ka îja halê min ê çav e gelo? Axayê min duşmiş bû birê de ev aqil derxist hilda gote siyara gelê siyara got. Li binê pira dehçavî dar mêşe zehf in devê çem da. Peya min got devgemekî min e hespê xwe rica mişte ew e. Neyêne nava Diyarbekirê, şerê Diyarbekirê hezinî ye. Layê Alî Zedbegê miriye reşê wî serê pîrekê Diyarbekirîyan e. Xeber ji xebera çê dibe dawet ev dawe ne. Te ew nihêrî îşek serê me derket ewaka nabe. Hûn peya min devgemekî min e hespê xwe ez jina xwe em ê herim heznîtî bûkê siyar ke mîna viran vê derê em ê li kêva xwe min herim heta em çûne çi naliyê. Qehreman ava rabû jina xwe hilda hespeke yêdek hilda berê xwe da mehla Diyarbekir derê mala Elî Îzzet Begê bi destê Senem xanimê girt reşê heznî li ser pişta hespê siyar kir buxçayê pişt ve girê da ji derê hewşê wexta ku dûr xist Elî Beg Elî Îzzet Beg hey wax li min ê Dema teze Huseyn miriye. Heta niha Selam Xanim di mal de bû. Xema min nebû min got Selam Xanim heye bes e. Eva giriya axayê min, ew qîza xwe bi ser hev de giriya. Ehlê mehlê tu kesî bê şîn bê girî nema ziyariya wan derkete erşa. Evî Selam Xanim siyar kir kê ketiye heyra kê. Mardîn Qabisiyê re berzêr kir, bire binê pira deh çavî, axayê min nava siyara li ber siya diyarekî darekî peya kir, hersê berbû kêlekê ketin, yê ku çavê yê kil kirin, yê ku biskê wê çêkirin. Qolê zêra avîtine pêsîrê, xemla wê lê kirin, xêlî alî yeşil avîtine ser serê Selam Xanimê. Li kehêl û menengê siyar kirin, bû girmîniya def û zirnê. Bû qirçîniya navê hespa hela helê siyara kê ketiye heyra kê. Selam xanim siyar kirin. Ji binê pira dehçavî derxistin ber bi çênaliyê birin çûn xwedê deyne serê kesî. Axayê min em ê ji kê xeber din em ê ji Huseyn xeber din. Panzdeh roj Huseyne Huseyn rê tê girmîniya defê ye def ji Diyarbekir derket çû. Huseyn derkete serê dêrka çiyayê Mazî. Bala xwedayekî dengê defênê tesel bû, hey mala min keto. Payîza wextê dawetê melmeketê şerqê ye. Ajo te girê pêşiya xwe kaz nihêrim ev dawet kalî la diçe. Bala xwedayê 250 siyarê dawetê bûkeke alî yeşil, sê heb berbû kêlekê ketine girmîniya def û zirdan e ji Diyarbekirê derxistin ber bi çin aliyê birin çûn. Husên çav pê ket got hey li min ê, heyla li min ê, felek mala te xirab e gelo eva kîjan sedem e wê here mala kîjan Huseynî xirab ke. Zemanekî bavê min daweteke aha ji min re jî kir. Axayê min demelûm e zemanê ku daweta Senem Xanimê Huseyn kete bîra Huseyn. Huseyîn got, Xwedê ez ê ji van meriva pirsim ku eva bûka hûnê ji ku ye, ji Diyarbekir derxistin, navê ji kê re biherin. Huseyîn asil min jî têra bû ser pişta hespê, ka hela min herin wê ji siyara ji dawetê çi pirse. Li herê we mal şewiyo derdê dilê min gelek e kula dilê min tijî ye wezê salixekê ji we bikê xulqiyeta temamî mexlûqê bi destê wî heye. Lewnê ji min re rast bibêjin karê bûka we ji kê wî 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 wî. Axayê min Hiseyn hem digirî hem dibêje bala xwe dayê Ji van siyara kesî cewab neda, hinek siyar anlamiş bûn, hinek qe anlamiş nebûn. Hiseyn îkincî qita asilmiş bû, ka hela wê çi pirse. Axayê min demarû me nava 250 serê dawetê de hinekî wî anamiş bûn, hinekî wî qe anamiş nebûn. Ajotine cem hevdu nava 250 serê dawetê haşa bênebê çar hebê zilîto xwenas çêdibin. Evana ajotine cem hevdu kuro got çi derdê siyarî me ketiye. Li serê çiyê sekîniye bûka we ji ku ye? Were em ê berûne ser bikujin. Evana rimê xwe têze kirin berê xwe dana serê çiyê ajotine ser siyar ku bikujin ser Hüseyn Qereman axa mêrkê yaşlî bû anamiş bû heyran. Dawet bi dawen e. Evana wê herin serê wî çiyayî evî merfê hanê ka bikujin xelqê bê law te daweta bûka xwe kir. Çima te da xelqê amil tamil kuşt. Eva hakî nava Qereman axa da peyvana ka derkete serê çiyê. Ewana beriya Qereman axa qagîhanda Hüseyn çar alî serê Roma ne Hüseyn Hüseyn hemen navanda sekîne ewê çi bike? Qereman axa gazî kir kuro lê nexin hetastê. Evana dûr sekînin Qereman axa xagîhandê aşiq te xêr e qurban têriya rêwiya bibirî te sazek da destê xwe tu li wî tepeyî sekînî lew baxşîş dixwazî ez bidime te. Xercixê dixwazî ez bidime te tu nehêlî em derbas bin. Axayê min dibê qusurê mêze neke min xetake giran nekiriye. Min sûcek nekiriye. Ez derketime serê çiyê zemanekî bavê min daweteke aha ji min re kir kete bîra min. Ez derketime serê çiyê min daweta we mêze kir kete bîra min, min ji we pirsî min got bûka we ji ku ye? Xwedê xêrlî mibarek ke bûka we çima hûn min dikujin ya û xeta min çi ye? Piştî wî qasî ez merivekî aşiq im, ji dar, ber, kevir, kuçkara dibêjim. Ez derketime serê çiyê, dilê min şewitî min jî du qita ji we pirsî çima hûn min dikujin? Êla se oğlum ku wexta tu aşiq bî, aşiqê heqîqî Rebê Aliye pê dide zanîn ku çi çi ye. Gere te bizaniye bûka meşke çi ji me dipirsî. Huseyn ra qinaat çêbû kuro dibe eva Senem xanim be. Axayê mêla se, misade ke ez ê bêjim, ew bûka ku ez dibêjim ew be. Welahî ji xwe ew e, ew nîne be jî, lo kuştina min li we helal be min bikuje. Pekî bêje kanê. Axayê min bêje siyara bira min nekuje, kar ez ê bêjim. Ew siyarê hanêka dev zirne şemirandine temam sekînine tevê bûkê ve seyr dikin ka ew siyarê ji corê kuştin nekuştin. Huseyn di nava van siyarê han de sekinî li ser pişta hespê asilmişî têla bû kala min hêrin salxê bûkê bide ew e ew nîne. Li serê şaxa li baxa derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e derde ber tîra li daxa wî. Li salê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa wî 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 wî. Dema axayê min zemanê ku got neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa Selam xanim li wir anamîş bû kuro ev kê ye navê min zane? Hey li min ê saz sozê Hiseyn e ema çi bihar dike Hiseyn ji min ê axê ji Bexdayê re ve were qe îmkan heye? Ew bira di wî halî de bigirî. Siyar tev sekîne, Qereman axa gotê ku pekî te nas kir. Navê bûka me bêje, nîşanê bûka me bêje ka nîşanê bûka me çi ye. Hay hay axayê min ê heft sala Hiseyn tevê Selam xanimê pişta perdê de maye. Nizane ka nîşanê Selam xanimê çi ne. Axayê min dest pê kir kala mêrin nîşanê wî çi ye. Ez ê biketim divê ka çayê mazî li serê giran gazê wî. Ey sal her sal wezê ketime îşîdî belengazê dersê biqerimî ser têla tembûrê û sazê wî. Lewere salixê bûkê ji wera bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa le xaleke sûretê rastê cotê xarar ber boxazê wî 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 axe wî wî wî. Demalûm zemanê ku eva qitahanê ka ji wan re got Elî Zedbegê gazî kir, Selam xanimê got mala bavê min ketê, ew merifê nîşana min bizan be welehî ew Hiseyn e. Ema texmîn nake Hiseyn ji Bexdayê ji binê erdê re ve were da, miriye. Qereman eva gazî berbiya kir gelî berbiya mêzek imkanê ev nîşana aşiq dibêje li bûka min heye tune, gazî kirinê ay hay temam e, xalek sûretê rastê ye, du hev xal bin çena bûkê ne. Axayê min hilda gotê got pekî te pê derxist bêje ka navê bûka me çi ye. Axayê min ne bêje siyara bira min nekujin. Ez ê îja navê bûkê bêjim. Temamen qinaet jê ser re çêbû berê Senem xanim e. Ema bavê wî daye. Bavê Senem xanimê da nizane. Huseyn asil mişî têla bû bi dilê şewitî ka hela bêje navê Senem xanimê bêje. Gelê dawetê ez ê diketim mêrka şayê maziyê li serê şaxa li baxayê li walî çemê embara dirê rêm raste temamê wî zevî û gelime wî. La derdê dilê min giran e kula dilê min qalim e felanî pera tawrê însanê em ser hev nadikim kime. Ela wezê salixê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba Ela qîza Ahmed axa navê wê Senem xanim e wî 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 axe wî wî wî. Axayê min Huseyn zemanê ew qitahanêka xilas kir ne malûm e Senem xanimê ku li mala bavê min ketê lê eva Huseyn e kuro. Buhtanî ji ortê hilda, axayê min xêrî ser serê xwe avît, ji hespê de peyayê erdê bû, mîna kareke xezala ketê etêgê çiyê. Hussein Hussein diye ew hevraz çû. Hussein bala xwe dayê bûkê terka disû siyarî kir ber pê tê Hussein dibêje Hussein jê re mirin hate pênc pera dinya li ber çavê wî nexuya bira anha min bikujin. Ewî jî ji hespêra xwe avîte erdê Senem Senem diye pêber jî ber bi Senem xanimê reviya. Evana li etegê çî her di sarmîç kirin axayê min beriya her di qêrînya wan derkete asîmanê hefta cîra bayilmiş bûn ketine erdê. 250 serê dawetê jêr ve hat. Qehreman axa bi tevî her çend serava jor de hat. Evana ser Huseyîn Senem xanimê sekinîn. Merivekî mîna te hilda got, Got axayê min daweta te reşhet e. Ser serê te ve ev çakî dawet bû. Kuro merivekî xwe da hêsiyê du kilama bûka meştan, îca pêsiyê de jî xava çiye mala te nekeve. De melûm e Qehreman axa mêrkî axirbaşî ye, Arkadaş got sekinin kanê işin içerisinde iş var, misade kin ka ava kê ye? Kanê em ê niha binihêrin. Destmal avê hildan ser çavê Hiseyn Begê dan ser çavê Senem Xanimê dan Hiseyn beriya Senem Xanimê hate ser hişê xwe destê xwe sazê xwe gerand merivekî sazê Hiseyn da dest da Hiseyn asilmişî têla bû kawê ji van siyara çi yalvarmiş be ve çi bixwaze. Dilê min re tu cînîne herê we mal şehîd û derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e li dinyayê birayê kes hebîne wî. Xwe nava li ser bênî çarê xelqê re bibîne wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min gelek ji van siyara got kurê û bêbextiya axayê Diyarbekir berê de heye, dibe eva jina wî be yan nîşanliya wî be yoxsa sozdaya wî be, eva girtine dare mêr ev zelamê anê ka hinde digrî û dibêje her halde dilê wî de tiştek heye, kesî cewaba wî neda, axayê min Huseyîn Begê îkincî qitî dest pê kir, asil mişî têra bû ka hera îkincî qita wê ji wan re çi bêje. Kesî dîtiye meriv heft sal e li welatê xerîbê sala heşta ku vegere leyca xwe bide çê deştê mêzeke xet bi destê namûsa meriv digire ji xwe re bere wî. La quweta min hate di pênc şerê dawetê ez bi we re ele şerê li ser namûsê daynim xwe re ceng û şere wî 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 axe wî wî wî. Damarım ağayê min zemanê ku eva kelîmanê ka son gota cewaba wan da, ağayê min Qereman axa peya bû li ber Huseyn hilde gotê oğlum tu kê yî? Got ez lawê Elî İzzet Begê Huseyn im. Oğlum de tu mirî bûyî, mektuba mirina te hatibû, saleke eva jina te ye, bavê te daye mêr. Ê got qurban Xwedê ecel neanîbû ez gêrî hatim. Wey oğlum tu ser çavê min re hatî. Ha lawê min ha lawê Elî İzzet Begê qe ferqa me tune ye. Elhamdullah çok şükür ku tu hatî. Ev derdê hanêka jî me nedî law wele. Bavê te jina te dabû lawê min, min ê lawê xwe li dewsa te bibira daniye mala te. Tu ser çavê apê xwe re hatî, deja tu siyar ve xwe bigihîne bavê xwe, bavê tenha bi ecî. Ez ê Senem xanimê siyar kim law sozê namûsê bînim li mala te peya kim. Demelû maxayê min sozê berê tev soz bûne Hiseyn Begê zemanê ku pê hesiya berê Qereman Axa soz dayê ku wê Senem Xanimê kêrî bîne. Ewa kal hespê xwe siyar bû, xatirê xwe ji dawetiya xwest, destê apê xwe tiwaf kir, axayê min siyar bû ser pişta hespê ket, sazê xwe hilda, demelûm berê xwe da Diyarbekir pêşiya şera dawetê dajo ka hera min herûmê ku de here. Axayê min Hiseyn hebekî siyara ji dawetê dûr ket, merivekî derdê wî hebe, zav zav nîv saetî ji bîr diket, ta çiqas keve toplêmê giran nayê ji bîr kirin, nîhayet kete bîrê, dîsa heyran ez ê herime malê. Ew perde, ew yataq, ew tas, ew hemam, ew senem, ez Hiseyn, ka gelo ay way, halê me yê ça be? Heft salê din şûnda dîsa pişta perdê de ev destê Selam xanimê bigirim ji mal derxim, ka xelqê çi bêje me ay way gelo ez ê çi bêjim? Kete bîra Hiseyn dilê wî bi halê wî şewitî, li ser milê rastê çepê vegeriya, li etegê cihê mêze kir, bala xwe dayê çiyayê Dêrika Mazî bilind e, axayê min kanîk li etegê çî hêşîn dike, enwayê turlî çîçek tê de heye, bilbil dixûnin, milmilik difirin kesk sor, ava kaniyê dikişe, belgê dera diheje, dilê Hiseyn bi halê Hiseyn şewitî, heywax Rebê alî ye. Dem min re jî ehsana bikira dinyayê de ez jî cara êjar bê yaşamiş bûma çi dibû gelo? Tu dikarî li serê vî çiyayî evî ehsanê vî kaniyê re bikî hewqas belav çêkî qey ehsana te min re tune bû ez ne evdê te me. Te ji min re jî ehsanayê bikira hêç olmasa ez jî bi selam xanimê şa bûma wê ça biya. Ey ya Rabî kete bîrê belê. Axayê min kete bîra vî zelamê hanê ka belê gotina mezina falê kitêban in ji berê de Rebê Aliye merivekî derkeve serê çiyakî bilind Îdxatê sax ji Rebê Aliye niyaz bike dua çî be Rebê Aliye niyaza wî qebûl dike. Eger ke me serê wî çiyayî qarişî wî kaniyê bisekinim ji Rebê Aliye niyaz bikim dua kar bim belkî Rebê Aliye niyaza dilê min qebûl dike yan bira min ji hespê de bixe min lazimî vê dinya xwe nîne yan jî zemanê ku min ji hespê de naxe bira dermanekî ji derdê min re bişîne ez vegerim Cara îcar mîna xelqê bi Senem Xanimê şa bim, têr bi Senem Xanimê re pişta perdeya rûnêm, ewladekî li milê Senem Xanimê bibînim, lo ça tê bira were. Ev gencê hanêka axayê min berê hespê xwe zivirand, derkete serê çiyayê Dêrika Mazî, li qarişî kaniyê sekinî, Kumê xwe bilind kir, pêsîra xwe vekir, sazê xwe ziviranda ser pêsîrê xwe, asilmişî têda bû ser pişta hespê, kala min herê wê ji Rebê Arîyes çi niyaz bike ve çi bixwaze. Xweda ji te re dibêjim tu Rehmanî tu seravê li ser qelbanî li dinyayê min çi kiriye tu dizanî min bihîstiye ji melayîkê bêbayê te giravê xwe ji tengasiyê beranî te yû pêxember Ji kulma xelas kir Yusuf pêxember ji binê malê derxistiye Yusuf pêxember di bîrê de jê re saediya dîgardanî wî. Lewere Xweda niyaza min şeva li car şeş roja da te xulqiye da temamî mexlûqê kiriye şeva bazarê temelê dinyayê te bi destê xwe daniye. Lazê sibê her malê bêjim bawa ez hatim xeremana hava ji para senem xanimanî. Le tirsa min ji wê tirsê ye her salê di şûna ez bi destê selemê bigihim ji malê derxim Le xelqê bêje ew layê Elî Îzzet Begê bi destê Le namûsa xwe girtiye ji mal deranî wî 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 ax wî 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 wî. Dema lûma axayê min zemanê ku ava birincî qirtehanê got dêna xwe dayê hespê wî, guhekî xwe daniyek bilind kiriye ava kaniyê nekişiya belgê dera nehejiya bilbila nexwand milmilîng nefiriyan. Tev li serê çiya evî gencê hanê ka seyr dikin dînamîş dikin. Xwezil evî gencê han bi vî dengê bilind bi vî sazê hanê Îcar jî bigota me têr dengê wî dînamîş kira. Hussein îkîncî qita asilmişî têra bû ka hera wê ji Rebê alîye neler bixwaze. Le derd girane tamiş naybim Sevmiş esme wes peyabim Dim ahleda wes qaqasi tolasi La xelqi nabim La cara işa sere sibe düşmüşler perde rabim La derguşa li bermile seneme şabim Wi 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 Ah wi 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 Ka hela min hêlin Huseyni li serê vî çiyayî ka ji Rebê Aliye çi bêje gelo ay way çi bixwaze. Axayê min Huseyn asilmişî têla bûye, hêrsirê xûnê ji çava tên, digirî ax û zar dike, îkîncî daweta Senem Xanimê ji para tê, ê Huseyn bi nexweşiya xwe beled e, Xwedê neyne serê kesî, axayê min dervekî zehmet e, meriv li serê çiyê bisekine namûsa xwe nava xelqê de bibîne, ka çiqas zor e, çiqas zehmet e. Namûs meselesi ye, kolay nîne axayê min, Huseyn asilmişî têla bû, ka hela min êrin wê ji Rebê Aliye çi bixwaze. لا دردي دلي مقرانا الدنيا براي كسبناوي كاسي ديانا الحصالة الولاد خريبة بمنا إلى صالة خشنا بقرا خبنا كيل دشتي مزكاي أخل بدرسي ناموسا من بقرا ناموسا خوانا ما نسدين شاري خلقي راب بناوي لا ربيع سري بشاي أما لازم يجي أخواننا إلى جامع يسفر بخا قسمة من دنيا راكاي لا بعض يسيب مشكلة برا جنازة من ذبي بقى جنازة من دبينا لا بيجا بكي سينا والبر من يا برا تقرأ بكو خكيري بزمرينا الذي يا مشتوى استعيب شاي يا قسمة من دنيا عراق يا حضرتي لا قال خزي الهواء بشين أوي وي أوي وي آخ وي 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 آقای من دمالومه اما مرفیانه که زمان کن سر چی؟ ببی حسابی گازی رب عالیه که دگیری هستر خونش چاوا داتن دنگ دفع دعوت سلام خانم دیسا کرتا گوی وی. هی وقت لمن هیلا لمن که حال من چاوه. Ne malûm e eva merfeyanê ka di wî halê han de dêna xwe dayê di wî esnayî de merivekî serê hespê got Esselamû aleykum ya Huseynê min. Huseyn hêsirê xûnê çavê xwe paqij kir, bû şîhîniya hespê re wisa heft qirçê paşîn balçixekî sazê nava çavê hespê de lê da Mîrat ez derdê xwe bigim serê vî çiyayî Ka te ji min xêr e. Hêsirê xwe paqij kir bala xwe dayê karekî orte boyî rûdana sipî çavê belek sîmayê qerqaş li ber sekinî Esselamû aleykum ya Huseyn Aleykum esselam Extiyar baba serê vî çiyayî çer zanî ez Huseyn im. Hille gotê go oxlim ji me re Şevê tarî deriyê daxistî, axayê min, riya dûr mewzûbahîs nîne. Ez qasidê Rebê Aliyayê Sivik im. Zemanê ku emir bike li ku heve em hewara evda diçin. Ez hewara te hatime. Devê xwe veke Huseyn, devê xwe vekir. Kalê tû kire devê Huseyn, destê xwe li nava milê wî de got, Rebil Alemîn yardim çê te be. Delalê axayê min, zemanê ku wisa gotê, Huseyn destê xwe kire cêba xwe kalê pê keniya gotê çavkî ku ez çend axçe pere bidime te. Kalê got çiyayê qarşî xwe mêze ke, Huseyn nihêrî nina xwe hêj te tune. Destê xwe kire perdeyê sar tişte nedît. Hey wax li min ê kuro li eva Hezretî Xizir bû. Ne min destê wî tewaf kir, ne min rica axireta xwe jê kir, ne min derdek dermanek ji derdê xwe re jê xwest. Huseyn kete etrafê kaniyê. Ew ê bigere ka kayil ku bîne li ber çavan de bû çû Hezretî Xizir çû. Huseyn bala xwe dayê ava kaniyê dikişe bilbila xwend mirmirîk firyan bergê dara hejiya ew î şaxê Huseyn hiseke mêraniyê di wicûda xwe de sah kir. Sah kir axayê min te malûm e eva merfê hanê ka Xwedê neyna serê kesî bala xwe dayê dengê defêrê teser bû got welehî Selam xanim hat enê îsî ez xwe pêberzê li çiyê de berdim. Kevir be, zinar be, kuçik be belkî pê re bikevim ez tême kuştin hêç olmasa evî derdê han car kevin nebînim. Ne malûm axayê min zemanê ku Dezgîna hespê top kir qirba şehata hespê ber bi Baxlar Mehlesiyê çêda ajot pêber jêr bû jiya kevir kuçkana hat derkete Baxlar Mehlesiyê dibê ew berxa Xwedê xweyî ke gur nikare bixwe tiştev Hiseyn nehat Hiseyn derkete Baxlar Mehlesiyê warî Sûrê mala xwe dayê ava kesran dikişe axayê min keşkeke serdapê reşkirî du hev guliyê û heriya tenjêkirî nava milê wê sûretê wê ji vir qelişîne heya vira Çavê wî xûnê de werimîne pirî giriyaye cêrekî avê destana va hata ser avê arxadaş digirî û dibêje tê. Hiseyn dibê hey mala min ketê. Ku li mala min keto dêmekî dinyayê de min got ji min derdîtir tu kes tune. Dême derdê xelqê hindeyî zaf e. Eva keçika ji min derdlîtir e welayî. Axayê min Hiseyn got Xwedê îstersen an aka selam xwarin were peya be. Hetanî ez ji vê keskê nepirsim derdê te çi ye, ez tu wexta naçim. Hiseyn warê avê sekinî, keçik hela hê ber bi avê tê. Hiseyn asilmişî têra bû, kara min êrin wê ji keçikê çi pirs kir. Namalûm zemanê Husên ku eva qita hanê ji keçikê pirsî, nebî keçik jî xwîşka wî ya Fatma ye. Ewro ku Senem xanim siyar kirine ew bavê xwe teyr ser herda giriyane, dêna xwe dayê bavê pê re tamişî girî nabe. Rabîa ji bavê xwe dûr ketiye, cêr hildaye hatiye ser avê ku tek be hê bigirî, hatiye rastî Huseyn hatiye. Ne Fatma zana ew Huseyn e, ne Huseyn zana ew Fatma ye. Hêrsa Fatmayê hat heyran got, Mala bavê min e belabûyî, birayê min î mirî jina birê min e ji xelkê re çûyî, tu li min vî aşiqê beredayî binêre, li walî avê sekîne ji min dipirse, bejna te bilind e, çavê te belek e. Teres, çavê xwe top ke, wata ku tu aşiq î tam heqîl e, derdê min ji min pirs ke, çê ji te re bejna min bilind e, çavê min belek e, ez cewaba te bidim, derdê xwe bêjim. Huseyn dişwîş bû heqeten kuro. Wellahî gotina vê keçikê ye ka min çi gotiye. Ez bêjime qîza xelqê vê nava rê û sera vê bejna te bilinde çavê te beleke serê min bi xwe serê min aşiqiya min a. Min saze kavîtiye milê xwe ez aşiq im diye. Hilla gotê bacê got min xirab kiriye qusurê nenêre got düzeltmeye çalışirim. Hemen te merivê berê tev aşiq bûne Fatma xanimê qarşîliq cava aşiq da ka la mero wê çi bêje. Li Diyarbekirê îlan beye femal şewitî û şêşte ra bejna bi bilinde çavê mi beleke dêmê mi gulê xulqê mi şirîne. Li herê femal şewitî û leca Tu dibêjî sêha gulî te zê kirî ew şireşe li bejna te ye. La were derdê min bipirse dilao le tê aşiqekî were tasa bi xwe siktir derbas fe li riya xwe ye wî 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 axe wî wî wî. Axayê min, evet Huseyîn Bey anamîş bû temam heqî le sozê keçikê ye. Ça li ber qîza xelqê sekînî me jê re dibêjin beyna te bilind e çavê te belek e. Bacî got düzeltmîş dikin. Tu cava min bide hay hay got düzeltmîş ke sozê xwe cava te bidim. Kara min li Huseyîn asil mîşî têra bû wê ji Fatma xanimê çi pirs ke. Li herê te mal şewitî bejna te bilinde çavê te beleke dêmê te gulî li were dinêrim sêha gulî te cêkirî xwezila min bizaniya li karê ew şireşe li bejna te ye devê te li madeya wî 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 axe wî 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 wî. Arkadaş heqîqî banda me dixwazin li Sîlopê çelik hatiye tijîkirin tam heqîqî 90 metre banda me me daye stûdyo şerîkê piyasê de bandê sexte hene nesîn evî banda hanêka ancax hûn dikarin stûdyo çelîk Zeyran Caddesî Erdîşê bistînin. Lawere bira bişewite Diyarbekir'a şewitî li ser serê pezê ticara toz û dûman bije xalî wî. Lawere xwe bije xêrî Xwedê ra tu ji walî wa bê derbasî wa îba tavalî ya. La min ê ji te bipirsiya tu ji min ra bigota li kanê ew çi hesret e tu pê dinalî wî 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 ax wî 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 wî. Axayê min demalû me Fatma xanimê hemen qarşîliq ango aşiq wisa sazê xwe sozê xwe dizatmîş ke ez ji te re cewab bidim ka derdê min çi ye derdê min ev e sêr ke ka çi hatiye serê min. Diyarbekir dilê min re tevdar bûye wî. La derdê dilê min giran e kula dilê min tijî ye temal şewitî û tu hatî bi ser avê dibêjî xwîçê derdê dilê te çi ye. La derdê dilê me we ez bûm darê dilê la tek birakê me bû li wele sala ewilî me tu we hostayê birayê me hatiye. Lej xamê binê berê nivîsîne ku birayê te miriye mala dişewite heyfa min mirina birayê min nebû min emrê Xwedê ye. La heyfa min têrê heyfê xelqê îro bi destê namûsa birayê min girtiye ji xwe re biriye. Li mala bavê min qonaxa mîran hakima piştî Senemxanê maye bê xwe ye û ji bavê xwe me ye. Îro li ber dîwarê kê bisekinin xelkê bêje eva begê Diyarbekirê bi tevê qîza xwe wa mane ber dîwara bê xwe ye wî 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 axe wî wî wî. Huseyîn got, Hey li min ê bacî çavê birayê te birije, dêmekî eva Fatma xanim e, kuro ez nas nakim Fatmayê. Eva ser min e tu habûyî, piştî min hatiye serê te Fatma xanim. Hey çavê birayê te birije, tu yî ketî vî halî. Got, Xwedê ez xwe Fatmayê neme naskirin, Fatmayê biace. Huseyîn asilmişî têla bû kana min ê rê, wê cewab. Ma xanimê çi bide, ez Hiseyîn im diye wê çi bêje? Lehêsirê defenanî cewê kanyayî çêla dizxizne tevî çemê Leyla di serê xwe bilinge nawa çavê min mêzeke di seynê birayê te me wî. Li herê derman şewitî leyla tu bi rê re li dengê devê wizinê li me tersen û ez bi rê de rastî qereqolan re hatime li hava ji para tîne ew seneme wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min demalûm e. Fatma xanimê bar nekir, êqe jê re qinaat çêdibe, qarşî di cam aşiq da, miriyê heft sal e miriye li binê axê, xamê beriyê saliq jê tune, mektûb hatiye Huseyn miriye, Fatma xanim qe bar dike, kala minê li qarşî di cam aşiq wê çi bide. Bira ez dikevim şewitiya Diyarbekir tu cîrîney. Le derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e li dinyayê bira kes nebîney. Le derdê min mirina Seynê birayê min e min emrê Xwedê ye bira Xwedê bi ser kevra da neyne halê min gelek e. Lebu keke bînay ser evxanê ketiye destê qereman axa gêrî naz verînay li herê te mal şewîdiya mala bavê min qonaxa mîran hakima ser serê bi bela û kes têra tunîne wî. Leja di mala bavê min a kes nema serê sibê zû rabe le dimê pêka li mêr bavê min min ze qehwa sibê le ji bavê min a bikerîne wî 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 axe wî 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 wî. Ev axayê min Rebê Aliya bi ser kevre de neyne demalûm e zemanê ku dibêje Fatma xanim qe bihar dike ka elam binêrin Huseyn wê cewaba xweyîka xwe çi bide Huseyn nas kiriye Fatmaya Fatmayê Huseyn hêla hê nas nekiriye ka wê çi bêje Huseyn esil mişî têra bûye ka çi dibêje gelo jê re. Hem nexwînî pêra hem negalî hem negirî hem dibêjî. La dansa esra sibera xunrêjî la serê xwe bilinke nava çavê min mêzeke ez seynê birayê te me le diqamê binê berê vegeriya me le mala dişewdiyê ez salinê ez heşt ra bêjim têjim min ra qe çi bêjî wî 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 axe wî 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 wî. Ağayê min demalûm e zemanê ku ew Kerîma hanê gote Fatma xanimê ka elam binêrin Fatma xanimê bar nekir qarşî de guhê cewaba Huseyn çi bide. La dibê lo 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 bira der girane çare nabe le kula min tevê tu kula nabe. La derdê dilê min gelek e fenanî gurze giyayê kode la tegê qiliçdarê me havînê agir bigirê balê rabe. Temal şewitiya yeke mînanî senemxanê îro ev çi ji xelqê re wê peya be. La tu were miqam min bîşneke piştî senemê bira kevirî kucikê xwe vê li serê min bela be. Dew mirî gul sala wextê li xamê min ê berî bi min e. Tezeyî sal salik ji wê çênabe wî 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 axe wî wî wî. Ağayê min zemanê ku dibê salik jê çênabe mala bavê min ê piştî selam xanimê ser serê min bela be. Huseyn digirî Fatma xanim digirî her du hêsirê xûnê dirêjin. Ê Huseyn nas dike Fatmaya ema Fatma Huseyn nas nake. Ka wê bi çi karî andirmîş ke gelo çawa qandirmîş ke. Nihayet Huseyn dîsa dest pê kir ka elam binêrin wê ji Fatma xanimê re çi bêje dike nake bi soz pê nikare. Diyarbakır'a şevdi tevdar biyawi. La were temal şevdi sarsarı fazı tücara bine ala temiz ve khaliye kebri suya Diyarbakır kabri bizan zidaniye. Kevirekî sûrê reşe yek sitiyarê tema şewitî serê xwe bilind ke nava çavê min mêzekey. La were wexta ku ez çûme welatê xerîbê dayika min ji te re qe nego zeman heye sey vegere nîşana birayê te çi ye wî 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 ax wî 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 Fatma xanimê got siyaro Aşik bira tu bidî xatirê cemala Rabil Alemîn, carekî nîşanê vê avê daye heta dinya sax awaye dikişe rast nehatiye. Te ez bi ecandim ma xirab. Birayê min î mirî jina birê min ez xelqê re çûyîm mala bavê min e belavûyî. Derdê min ne besî min e tu hatî li ser vê avê te pêşî li min girtiye. Ka hela were tu kê yî te ez bi ecandim. Bacî dibê wellahî dibe Huseynê birayê te min. Êlese dibê zemanê ku dayika min hebû Salix da digot zeman heye ku Huseyn vegere lew endabûyî derdikevin Xwedê mezin e nîşaneke qasî perekî li ser milê Huseyn rastê ye ka hela milê xwe tazî ez bihêm nîşana te heye tune ye. Namelûm e, axayê min Huseyn milê xwe tazî kir, ew nîşana ku diya Fatma xanimê gotiye li ser milê Huseyn, Fatmayê ew nîşan dît, wey bira zarîn jê şûr avê rast bû, cêrê destê xwe avît, axayê min li warî avê xwe avîte pêsîra hespê Huseyn. Qêrîn ya heta derkete asîmanê hefta, bira kevir kuçik nebîne bira û derdê vana. Ne malûm e, axayê min zemanê ku herda hatû sarmîş kir, tûrînya wan derkete asîmana, têr bi ser hevda giriyan, dûya hisnayî da, axayê min Huseyn tû dire çavê nalatî ya Rabbî, estexfîrallah, estexfara xwe anî, hilla gote Fatma xanimê, Fatma xanim, bes e bigirî bacî te ez bi ecandim, Deja bêje ka kê heye ji me gelo kê tune ye. Ey bira mala te şewitî û sala ku tu çûyî ew ê salê halê me zaf perîşan bû. Pezê me yê ku şivana bir, yê ku gura xar, malê me rêncbera bir. Em feqîr bûne ketine halekî tenêk. Demalû me hewselê te qediya meytûba te hat ez mirime diye diya min bi acî dayamişî cîgerê nebû diya min miriye û çûye Selam xanim jî Qereman axa bavê min hat daye ew jî bir ji lawê xwe re niha ez bavê xwe tenê mal damane wellahî halê me ev e ê bacî Xwedê mezin e Xwedê padşah e Merin kalê Xwedê çi gotiye Selam xanim hava tê hema diya me çûye ji destê me mirin emrê Xwedê ye çok şikir. Her gav destê hevdi got avayê min berê xwe dane derê hewşê got bavê me çi dike bavê me jî Selam xanim şer kirine çokmîş biye posta gavîtiye derê malê ser balqonê ser rûniştiye germa Diyarbekir dibê heta ez nemirim piştî Huseyn Selam xanimê ji wî agir ranabim. Hega dersê hevdî got berê xwe da hewşê çûne hewlê Elî Zed Begê bala xwe daye heqeten gotina Fatmayê temam e. Bavê wî hema extiyar e, çakî extiyar bûye. Ji der û kula wisa bûye, arqada çokmîş bûye. Ji post spîtir e li ber bavê xwe sekinî got ez ê qitakî ji bavê xwe re bêjim, belkî bavê min sazê min sozê min nas dike. Kala min ê Huseyn li qarişî bavê xwe sekinî, sazê xwe zivirande ser pêsîra xwe, ka wê ji bavê xwe re çi bêje. Ez heme Seydê lawê te me ji xanê binê berê vegeriyame Qereman axayê lapê ma li para Selam xanim anî wî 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 wî. Elî Zerbek axayê min hemen qasî dir cewaba wî neda serê xwe kiriye ber xak û oxlim derbas be gêt îşê te min tune ye. Yaşê min gêşkîn ez hevalê bavê te nînim. Bisîne baxşa xwe derbas be. Tiranê xwe, tinazê xwe bi min neke. Hiseyn bala xwe dayê bavê wî înanmiş nabe îkincî qita dest pê kir asilmişî têlabiye kare wî ji bavê xwe re çi bêje. Leja di bîra te nayê wexta ku tew selemê dixwaz baxşeda derê mijeva digotîn Ela wezê sibê bixim şaya lava begderê Diyarbekir wezê bêjim Ela xelqê bûkê xwe li malê xwe re bi pera difirotên wî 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 Qehreman axa bûkê tîne Hiseyn Elî Zed Begê re dibêje, Hêrsa Elî Zed Begê ya mezin hat, weh kuro gencek ber min sekine bê te bûka xwe firotiye. Xwedê ser kesî de neyne. Hêrsa wî hat de aşiq bûye. Qaşî de cewaba Hiseyn Begê da ka wê çi bêje. Belkî îlac Diyarbekir serê min bela be Li mala min xirab ye wê ku xirab e Tema li şewitî La te were miqat min bîş neke ew min yê ku sala wextê li xamê binê berê bi min re îsa ranabe La te nebîsiye ji aşiqan tê qenegeriyayî La qîza xelqê li mala me vala bê me ta mîş nabe wî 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 Hiseyn îkincî qita ji bavê xwe re başlamiş kir got kara wê çi bêje. Le belkî Xwedê wilayetê bi serê te re bitevîne di bîra te nayê hal salê ewilî dixwaz baxçe dayê le ja te digote Senem xanimê Senem xanim ber te sekinîye le go Husênê layê te mêrîne wî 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 wî. Axayê min de malûm e qeremana ve qet eyan înanmiş nabe Hiseyn bela xwe dayê ne bi saz ne bi soz bavê xwe nikare. Gote Fatma xanimê got Fatma bêje bêje bavê min kanê bavê min belkî înamîş dibe bê min nîşana ku dayika min gotiye min ser mirê Hesen niye ka Fatma xanimê cewaba bavê xwe bide bê eva Hiseyn e ka çi dibêje. La divê herê lo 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 bavo Diyarbekira şewitî ne tu ciye te mal şewitî Besa bigirî hêsirê xwînê nerêje ser û rana sitiye eva Hisênê birayê min e ji welatê xerîbê hatiye. Ew nîşana ku diya min gotiye min ê li ser milê wî diye eva Hisênê lawê te ji welatê xerîbê hatiye wî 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 wî. Elî Zedbegê hemen karşîlik cewaba hed lawê xwe dide, kala min êrin hed berxê xwe re wê çi bêje. Derdê Elî Zedbegê sadece çûyîna bûkê ye ne hatina Huseyn e. Lê herê lê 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 Fatma xanimê ez ê dikevim şewitiya Diyarbekir li serê Mêrga Ehmedê li serê Arasê û Sûkê ye. Leysa li her salek baxçê min de nayê dengê bilbilê tê sewda qijikê xwendina vê pepûkê. Li 7 hebê mînanî Hisên Begê mirî li xanê binê berê ez ê li xwe bi qurbana pêbûkê wî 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 axe wî wî wî. Da malûm axayê min zemanê ku sa dibêje. Derdê Elî İzzet Begê sadece çûyîna Senem Xanimê hatina Hiseynî ne bala xwe dayê bû qirçîniya narê hespan Mardîn Qadisî re dawet kete hundirê Sûrê îkincî cewab dana Elî İzzet Begê tu çi dikî axayê min divê kurê te hatiye bû ka te gêrî zivirandin. Dawet nava Diyarbekirê peya bû. Elî İzzet Beg hate ser hişê xwe bala xwe dayê bû ka wî kurê wî Axayê min qîza wî tevê birayê wî Qereman Axa li kilekê rûniştine gote Qereman Axa got rabe Fatma Xanimê siyar ke. Tu Fatma xanimê hilda bi here dewsa Senem xanimê got ez ê sibê herim qet îmkan tune tê îşev siyar bî. Niha çavê mala te rê ye dawetê ji me re were. Tu Fatma xanimê dewsa Senemê hilda here êlika mezin te me re kiriye. Ewî êvarê rabû li defa hawarê da lawa Diyarbekir di 150 siya top kir axayê min Fatma xanim hilda ber bi Çinarê ewî ji kurê xwe re bir çû. Îkincî daweta Senem xanimê Huseyîn kirin. Zeman derbas bû Qereman Axa pê hesiya. Senem xanim bi hemleya axayê min Rebê Aliya Sonya emrê melmada wexta ku daw dide. Neh mehê Senem xanimê qediya Senem xanim welidî jê re lawek bû. Lawê ji Huseyîn Senem xanimê Alî Zermek wisa wisa hez dike wisa şa dibe baskî û hevayê bipire. Rebê Aliya ji bona xatirê wî emeliya wî 110 sal emir dayê. Pênc heb law ji Huseyîn Senem xanimê bûn. Axayê min dibê daweta lawê Senem xanimê mezin bi destê xwe kir anî hat bûka xwe peya kir. Çar heb torinê wî nezewicî mane paşê çû emrê Xwedê. Hên ha jî dibe li etrafê Antalya sulala Elî İzzet Begê hên ha jî dewam dike. Ew çû mirazê xwe xêr şayî şa bû hûn jî mirazê xwe teyîba xwe xêr şayî bînemîş bikin. Bu band Stüdyo Çelik'te seslendirilmiştir. Stüdyo Çelik, Zeylan Caddesi, Erciş.